Pilluaritsi. Isiginnaartut tamassi pillugaritsilu inuiattut ullorsiornitsinni. Aajuku ullumikkut junip 21-ani unammisussat aallakaatitassavut siulliit piareerlutik banemut isaapput. Colombia tungujortunik kiatillit kiisalu Paraguay aappaluttut qaqortunik ammut titarnilinnik tujuuluarallit. Unamminissaat aajuna aallartingajalivippoq. Taakkua aallartinnginnerani tassa aatsaannaq arnarissooq uku unammisut Guatemala aamma Peru immaqa qassersimanersut taalaarsinnaavatit. Suu, Guatemalarmiut ajugaasimapput 31-eerlutik, Perurmiut 26-eerlutik. Taamaasillutik Guatemalarmiut marlunnik aamma pointeqalerput. Uku unammisut aajuku atii taagorneqarput aamma uagut nueriarpata uani aamma taagupallassavagut kikkuunersut. Aajuku Paraguay siullermik Daniel Enciso, Sergio Lopez, José Mendoza, Jorge Rojas, José Daniel Mendoza, Victor Pérez, Aldo Coleman, Carlos Samaniego, Enrique Alfonso, Juan Alonso, Cristian Pasayuk, Diego Melgarejo, René Martinez, Roberto Pasayuk, Igor Casete kiisalu Gustavo Pérez, sungiusaasorivaallu Victor Figueredo. Taava Colombia aamma nueriarpata. Jorge Daniel Mendoza. Number 6, Victor Pérez. Julian Villa, Daniel González, José Londoño, Juan Ramírez, Santiago Mosquera, Cristian Cardona, Juan Hernández, Alejandro Restrepo, Sebastián Restrepo, taakku qatanngutigisimagaluarput nummer 8-lunilu. Nummer 10, Santiago Ríos, Sergio Bermejo, Santiago Bedoya, Carlos Álvarez, Cristian Pineda, Tomás Ortiz kiisalu Juan Henao, sungiusaasorivaallu Gonzalo Fernando González. Dommerillu uani unamminermi Brasiliaminngaanneersuupput. Rogerio Pinto aammalu Nelson Menezes. Pikkorissilivissimavutit Spaniamiusoorniarlunnermut. Ja, tassa oqarput. Aajuna. Ullut arlalissutarmatigit oqarput sungiussilersimavoq. Tassa oqaatigisinnaavarput uku unammereerpata unikkallalaarneqassammat Cuba Puerto Ricollu unamminissaraluat aallakaatinneqassannginnami taamaatiinnarnikuugami. Siullermilli Colombiamiut tusarnaaqqalaassavara Inuiattut erinarsuutaat. Colombiamiut tusarnaaratsiillu aamma Paraguaymiut tusarnaalaassavagut. Kaavikuluungajaavippoq Paraguayermiut nipilersuutaat inuiassutsimik erinarsuutaat nuanningaarmat. Qiimmaq. Tassa uku pissanganalaassapput imminnut qanoq, unammillerluarsinnaatigisoq soorlu aamma naligiingajassinnaasoq. Tassa ilimanartorujussuuvoq naligiikkannerpiussasoq una unammineq. Tamarmik arsartumik naligiippasilaartorujussuupput, periaasiilu aamma assigiipputit assut. Arsariaasiallu. Imatut silataaninngaanniit sakkortoorsuarmik imatut isertitseriartartoqanngillat, kisianni suleqatigiinnermikkut sanimut ingerlalluartarnermikkut periarfissaq takkuttarput. Atorluartarpaat. Paraguaymi fintittaqqittoq nummer 3, José Londoño unamminerup siuliini José Mendoza takutitsilluartorujussuusarpoq, fintittaqqissorujussuaq, sarpattaqqipasittorujussuaq, taava illuatungaani Colombiami aamma nummer 9 Sebastián Restrepo aamma anginngikkaluarluni assorujussuaq aalassarilluni aqutsilluartarpoq aamma. Takussuarput ullumikkut qanoq arsarluartigissanersut. Taamaappoq tassa ullumikkut unamminerit aalajangiisuusussaapput kikkut semifinalimi ingerlaqqissanersut aammalu pulje aappaani tassa aalajangereernikuuvoq, qulakkeereernikuupput, ja, Chilekkut Argentinalu. Taakkua nalunaaqutaq arfinernut unammilerpata. Ja, kikkut nummer etsinngussanersut. Taava ukua Brasilia Uruguayalu unammineranni tupaallatsitsissagaluarpoq Uruguay. Imaattoq semifinalimut periarfissaqalissapput apeqqutaalluni kalaallit Canadamut unamminerat aamma qanoq angusaqarfiussanersoq. Taamaammat uku unamminerit pingasut kingulliit ullumi nalunaaqutaq sisamanut arfinernut arfineq-pingasunut aalajangiisorujussuussaapput. Kikkut semifinalimut pulje gruppe B-minngaanniit ingerlaqqissanersut, tassa gruppe A-minngaanniit Chilelu Argentinalu ingerlaqqareerput. Taamaallaat apeqqutaavoq kina etsinngussaanersoq, tunngussanersoq. Kalaallit Canadalu, kalaallit nukittunerorpasupput kisianni illuanni Canadarmiut uani turneringi ingerlanerani pitsanngoriartuinnavinnikuugamik. Tupaallatsitsisinnaapput aamma unammineq pissanganariaannaavoq. Ippassaq kalaallit Brasiliamut unammimmata ilimagineqarnatik arsarsisinnaagamik ilaa taanna ilaannikkut iluaqutaasarami. Tassa kalaallit ippassaq anden halvlegimi naligiipput Brasiliarmiullu. Målini quliinnarnik taama oqarsinnaavugut, ajorsarput kalaallit akiuulluaqaat, tassa nuannivissimut unammipput. Assut Brasiliarmiut uku tamarmik ila aningaasarsiutigalugu assammik arsartartuugamik taavalu uagut immaqa pingasut atuaatigalutik Danmarkimi assammik arsartartuupput sinneri nunatsinni arsartuullutik. Suu. Ukualu Brasiliamiut OL-inut VM-inut tamanut aamma peqataajuaannarlutik. Misilittakkani ulikkaarlutik. Ilungersortitaangaatsiarput ippassaq. Ilumut assut kusanarpoq angutitat takutitaa ippassaq. Paraguayermiut isertitsigaluaramik frikastertussanngorpoq. Eqqaasarput, sanimut saneqqutseriallaqqissorujussuugami nummer 3. José. Paraguaymi. Mendoza. Suu. Aap, aana. Atorluarlugu aamma aallareerluni tunineqarnini. Isertitseqqaartuuvoq Paraguay. Ataatsimik isertitsisiuarput. Ja. Paraguay arsartuinnaq nummer 4. Ja. Minutsini marlunni anistaasussaassuuvoq. Suu. Tiguamiuk saneqqutilersoq. Atorapallanngitsooramiuk. Soorlu una unammineq eqiingaffiungaatsiartussaarpasissoq. Suu. Tamarmik piareersimalluarpasinnguatsiaqaat. Oj. Nummer 15, Colombiami. Thomas Ortiz. Unammisut naligiissilerpai. Thomas Ortiz. Paraguayermiut ataatsimik ikinnerullutik. Takanna arsamik ingerlatserujoorput. Holdi allani misilittagaqarnerusunik takusarparput målmandertut anisillugu arsartutik ataatsimik ilasaraat, kisianni Paraguayermiut taanna suli sungiusimarpasinngilaat. Aamma immaqa suli siuarpiannginnamik, siuarfigiarpiannginnamik Colombiap. Alluarpallaarpoq. Ja. Kusanavimmi qaangeraluarpaa assersuisuni. Saneqqutissaqarmattumi ammammat atorluarlugu Juan Ramirez Colombiami marloraartillugu isertitsivoq. Aajuna inissaarujussuaq. Suu, aatsaannguaq aamma tassuunarpiaq pulagamik aamma. Ja. Pulaqqipput tassuuna. Bakkip fløjillu akornanni talerpiata tungaani. Paraguayermiut eqiinganerulaassapput tassuuna. Suu. Uunga sanimut ikiuuppiannginnami isorlermi assersuisoq. Ikinnerugaluarlutik. Sekundit 20 suli. Ataatsimik Paraguayermiut ikinnerupput. Titarnerup killianut. Ei, målimiittuaq assiillualaavippoq. Kinaana nummer 1, Julian Villa, aamma asseeqattaartorujussuuvoq ippassaq unammigami. Aamma illuani ajornerujumanani Daniel Esquizo. Paraguaymi assiillualaavippoq. Tassa unammineq ullumikkut uku siulliit iserneq akeqanngilaq. Nuummiittut isiginnaariarniaritsi Inussivimut. Sila siallerujuppoq. Aliikkusiarusukkussi nuannersorujussuupput uku aliikkutaralugit. Aamma uku aliiffiusinnaagamik. Unamminerit siulliit taannartaa nuannequtigisorujussuussavaat. Isertitseraluarput Colombiamiut, ingerlaannarli Paraguaymiut arsaq siuarlugu siumut allatsipput. Colombia tunniunnertunik kiatillit siuaqqap marloraarlutik, minutsit sisamat ingerlaartut Paraguay ataaseqaqqasut. Ui, kusanaq, ja, inissikkuavillugu. Ja, aamma arsaq. Spinerilluaramikku, ja, Elisa. Nummer 10, Paraguaymi Carlos Samaniego. Sassi. Sassi. Underhåndertuusaariarluni. Assersuisuni pisaariarlugit pisiallakkami. Feltip iluani Colombiamiut isersimagamik. Paraguay frikast. Målimut ataatsimut siuarnissaminut periarfissaqarput. 2-2, minutsit tallimat ingerlareerput. Aap. Oj. Tunngaviusumik. Ingerlappa. Pulagaluarpoq, ja. Ila. Kisianni pressertikkami. Arsaq inissilluarnissaa ajornakusuulaarami. Oqallavittu. Ui, naa, ala. Immaqa iluani. Ja. Ja, frikastiusinnaagaluarpoq straffiluunniit. Oqallavillugu tunniuppaa. Ei, ei. Skruebaillugu, ja, nummer qassiuna, 24. Paraguaymi. Aana. Igor Gasset. Marluk pisariarlugit tunniukkami Iliata. Aamma torralaartukasimi. Ja. Lorterlugu. Målmand. Ammoortuusaalaariarlugu. Ja. Nalliunnartumik målmandimut aqqutaa tamaat isigalugu. Qiasunngunartumik. Ja. Colombia. Uku Amerika Kujallermiut assersueriaasiat assut manngiusarpoq. Suu, aamma sassasittaramik, ja, assut, imatut 6-0-imi assersuisumik takorpianngilanga uani turneringimi tassa manermiunik. Ai, nummer 9, qangattaffaqqulaartukasiugami. Kalaallinut unammigami, unammineq siullermi isaatitsingaatsiarnikuuvoq taanna. Sebastian Restrepo. Ja. Tamarmik ajugaarusussaqaat. Suu, 2 pointinik uani pissarsilluarsinnaagamik taamaalillutik aqagumut. Unamminerit aqaguagumut, aqagu førerfiussaavoq unammeqqinnissanut, inissinniunnissanut. Inissisimalluarnerussaamik. Ja. Paraguay nummer 5, José Daniel Mendoza. Sisamaraartitsivoq. Ilimananngilluinnartumik. Ja. Isertitseriariasaarami. Målmand. Forsvarinillu målmandimut. Ja. Takujuminaatsumik. Sakkortoorujussuanngeriaramik målimiit aamma akunnattoortilaarpasillugu. Paraguay 4-2-mik siuarput. Soorlu aamma Paraguaymiut misilittagaqarneruppasilaartut. Colombiaminngaanniit, ja. Ja. Mianersoqqussummik. Nummer 20, Paraguaymi. Taviineqarpoq Roberto Carzayo. Sikkajaartuugami. Ila. Dommeri. Aamma unitsinneqarallarpugut aporamik. Anisipiloorpaa. Ja. Tassa, tamaliaat uku inatsisip aamma nutaat atorneqartarput anillakkaangatta annerlutik. Saassussinerit pingasut iseqqusaanngikkallartarput. Taamaattumik makku immaqa annertuusaarnerit. Ingilassimatinniarlugit. Ja. Colombia, Christian Cardoña isuani inissaqartualeriarami atorluavillugu. Assut isuaniittutik atorluartarpaat taamatut freertillugit. 4-3. Minutsit qulingiluangajat. Nummer 9, Colombia arsartuini, Sebastian Restrepo, naalanngisaarsimagunarami. Ja. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Takunngilarput susimanersoq immaqa stregimut sakkortusaalaarsimassaaq. Taamaappasippoq. Ai. Kusanaq nummer 6. Paraguaymi Victor Pérez. Pérez isertitami aappaa isertillugu. Paraguay tallimaqartippaa. Colombia suli pingasoraarpassi. Ja. Aportaavoq isertikkaluarpaa kisianni aportaagami. Thomas Ortiz, Colombiami aportaasimavoq. Nummer 15. Oj, ala. Torravikkaluarpaa. Ala. Mål napasua eqquinnaramiuk. Suu, målmand illuan. Ja. Assersuisorlu målmandilu tamaasa taqittaraluarpai. Målmand amerlanerit malinnaasaramik. Ila. Sumut timi ingerlaneranut. Illit malinnaasariaqanngilatit. Ja. Taamaalluinnarpoq. Isiginnaarluni tassa malinnaasoornartarpoq ingammik unammineq pissanganartut illersugaqaraanni. Kontra, Paraguay. Oj! Uu, arsaq katappaat. Arsaq uunarsimavoq. Sungiusaasuat, ja, aajuna. Qasusuunngajappasikkunarpoq. Oj! Ai! Ala. Streg nappaataani nappaateqarsimagami assersorneqannginnami, ajanneqannginnami. Suu. Uniorpoq. Presserneqarnermi. Periarfissangaatsiarsuaq. 5-3. Minutsit 11. Angaliivippai. Paraguay siuaqqalluni arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiortik. Siullerpaat Colombiamiut utaqqiinnaramikku siuarfigivallaarnagu Paraguaymiut. Suu, aamma imatut sakkortoorujussuannginnami. 5-1-imik assersuipput Colombiamiut. Ai. Aamma måli. Niaqummittaatileraluarpoq. Ja. Aamma. Immaqaana arsartunik isiginnaarsimasut. Allaasinnaanngilaq. Tassa ullaatungaa immaqa KNR Viikku aamma takuneqarsimassapput qallunaat Australiamut naligiipput. Imersuarmi pissartanngorniunnerani 1-1. Aali Australia. Ja. Lundberg. Oj, ilumut taanna pikkorittarpoq assut. Sebastian Westebo. Aallarsakasikkaangami. Ja, sukkallunilu. Assut, uteriillunilu assut. 5-4 Paraguaymut. Oj! Ja. Tupakkaluarpoq. Feriasaangaarami. Fintillaqqikkamik taanna José Mendoza aaqqikkatitut. Takussavarput. Oj. Oj. Aappaa nukassasoralugu. Assersuisut taakkunnareerami. Assersuisut. Ui! Ja, aammalumi. Torrallavillugu nummer 9. 2 minutsingajavikkaluarpoq. Ja. Immaqa una Paraguayermioq. Yes, Sebastian aappassaani isertitsilluni Colombia tallimaartippaa. 6-5, minut 13 sekundit 30, ingerlanneqareerput immikkoortumi siullermi. Paraguay, samik. Ai, alluarpallarpoq. Ja. Periarfissaningajavikkaluarpoq, nummer 5. Sungiusaasuat taakku. Siuminaatsippasippaa. Allarsorisimaguninnginnamiuk. Aamma nalunalaarami. Nalileruminaalluni. Ila, triple TM nalunalaar. Ui, qeqqani immaqa pulalluaannarsimasuuguni. Ja. Periarfissaq anginerusimassagaluarpoq. Forsvar nalaani pissittoorami. Isertitseqattaalermat aana. Ui. Immikkut paarineqalersimavoq Sebastian Westelo, taamaakkaluartoq ilummut appakaakkaluarpoq. Målimiittumilli Paraguaymi Daniel Enciso-mik asserneqarluni. Assersueriaasiit ukua imminnut assigiittorujussuupput siuaqqalaarlutik. Inummiit inummut paarsallutik imatut. Ikioqatigeerujussuarnata kisianni ajornartorsiuleraangat aatsaat takkutipallattarlutik. Yes. Taamaammat soorlu aajuna takusinnaavarput inissarujorujussuaq. Inissarujussuarmik. Ja. Pilersitsisarput. Målmandigiusartigalutik 6-0 misiliuikkaat. Ja. Ukua Paraguayermiut soorlu assersuutigalugu silataaninngaanniit imatut kanorlu isertitseriartartoqanngillat. Målmand tigusarsinnaagaluarpaa. Ja. Silataani isertitsiakkat. Iserteriakkat. Ja. Kontra misilikkaluarpaat Colombiamiut kisiannili måliminngaanniit tunniuteriartik sakkortuneramikku. Unammiartortut maani misigisaqalaavissimassagunarput soorlumi aamma umiatsiamik angalaarsimarpasittut ippassaani freernerminni. Facebookikkut puttutillattaasaramik assit. Aamma ullumi immaqa unamminerisa nalaani arlaanni inuiattut ullorsiornitsinni pisussanut. Uu, qulaatingajappaa. Alakkaassagunarsipput ilai. Ila. Taamaluunniit aamma Colombia målmandia qulaakkuminaakkunaq. Ja. Angajaarsuugami. Suu. Team timeout Colombia. Saalaassaaq qanoq oqaaseqarnersoq. Naliittorujussuupput minutsit siulliit. Aamma soorluuna taamatut ingerlarujuussasoq. Es un 5 más 1, tío. Está trabajado. Aquí, opciones. Si jugamos aquí, pivote aquí, ¿Vale? Buscamos cruce con bloqueo, seguimos aquí, como Tomás es zurdo, buscamos trayectoria larga y a partir de aquí o chuta Tomás o seguimos. Una, dos. Cuando jugamos aquí, cuando jugamos con vista aquí, voy aquí, inicia Cristian, fijación larga hasta el número 2, este sigue aquí, cambia el bloqueo aquí y a partir de aquí se juega, hostia. Ey, jueguen en defensa también. Y hacen pases, huevón. Escúchame, contactos serios, tío. Vamos, vamos, vamos. Ja, soorluuna isertitseriartarnertik eqqartorpasinnguatsiaraat. Ja, krydsernerunissaat. Krydsernerunissaat periarfissaq qeqqanut aamma takkuteqattaarsinnaanerit. Qeqqaninnut takkutinngippat isuanut ingerlateqqittarnissaa arsaq. Aamma ilumoorami, Paraguayermiut taama anillaqqatigitillugu sila taanna aallarsapallulaaraangamik, putuni ulikkaartarami. Taamaappoq. Takussavarput iluatsissaneraat. Oj. Ai, iserteruloruloruloorpaluppaa. Qanorpaa. Suli una aamma, qanortaata aappaa Colombiamiut taartortaat isinngilaq. Isoruni aamma soorlu avataaniit isaatitsingaatsiarsinnaasoq. Naligeqqilerput unammisut tamarmik arfinileraarlutik minut 17-it. Ingerlareersoq unammineq. Assut taakku pikkoriffigisarpaat. Qittariisa. Colombia assersuinerani inissaqartorujussuugami. Igor Carcedo appassaani isertitsilluni aana. Målmandimut aamma taanna uuminartorujussuaq arriitsoraarsuarmik scorerluni iseriartorpoq pissinnera atorluarlugu. Ulluuna minutsini marlunni, ja. Parnaaramiuk. Ilumut appakaanniarnerani aperangi. Taanna apeqquserneqarsinnaappasinngilaq. Ila, aamma ikiorneqannginnami. Ja. Oj. Ila. Målmandip assersualaarippaa. Sanna killinganut. Aap. Kusanaq. Presserneqarami tamatumuuna. Ila. Tigummineqarlunilu isertippaa. Nummer 14, Colombiami. Christian Pineda. 7-7. Ataatsimik suli minutsit ataaseq sekundillu qulit Paraguayermiut ikinnerupput. Ala. Ja. Ja, aamma sakkortunaarlugu. Arsakka tappasiisakkamiuk målmandiata eqqumiikajaarsuarmik miloriukkami. Eqqarsaataa ajorpasinngikkaluarpoq. Nakersarsimarpasinnginnami. Suu. Paraguaymi aamma assingusoq eqqaanavikkatsinni suli isinngilaq. Ila. Eqqaanikuuarput kisianni kinaanersoq. Eqqaanikuuarpoq. Uatsila oqarumaarpugut. Ja, iserpat. Iserpat. Pissanganiarit pissanganartorujussuuvoq. Taamaappoq. Paraguay suli sekundit 20. Ataatsimik ikinnerupput arsamillu ingerlatsillutik. Ai, stregimiittuat mattuttooramiuk. Soorluuna dommeri nappaangajalissasoq. Sivitsortuulaarpoq ila. Suu. Tunioraanni. Tamakkerput Paraguayermiut, aap, dommeri talitikkullarpaat. Ingerlaannarlu isertitseriarput. Ai, utersaarnerani. Ja. Akorluinnarpaa aamma. Ila. Soorluuna attorpasikkaluaraa. Paraguay 8-7. Minutsit 20 ingerlareersut. Paraguay arfineq-pingasoraartitsivoq, siullermeerlugu isertitsivoq nummer 67, Gustavo Pérez. Tassa mand mod mand atortorujussuuaa ataasiakkaarlutik assersuisuni. Imatut imminut ikioqatigiipallanneq ajorput sanileriiaat. Taamaammat soorlu uaniittut fintillaqqikkaanni. Uee. Periarfissanik ingerlaannaq ammartoqartarpoq, atorluarpaat aamma uani. Colombiamiut nummer 14, aappassaani isertitsivoq Christian Pineda, titarnerup killilinngaanniit. Screenerillualaavikkami imminut inissaqartilerluni. Allaanngilaq finni kakkakkallarmat. Kiorpassuit matuma siornaasimassaaq. Imaakkasanngikkallarmat. Uu, titarnerup killiani. Aap. Ai, nammineersimasinnaagaluarpoq una. Paraguaymi nummer 5 stregimiittoq. Ja. Målmandi aallartilluarpaa una. Ja. Iserternut taava. Colombiami. Nummer 16, Juan Henao. Isuaniittoq aajuna Paraguaymi. Ai. Aamma inissilluaraallu. Ila. Nummer 24. Sakkortuallaanngikkaluamik arsaq inissilluaramiuk, målmand inorsillugu. Takussuarsi. Illuatungaani aamma paffimmini arsaq ajalluaramiuk. Ja. Paffigeqaaq. Oj, Motorvej, ja. Straffertussaassapput Punareersup. Akornusersoramiuk, 2 minut, minutsit marlunnik anisitaagallassaaq Juan Alonso, Paraguay arsartuini nummer 14. Takanna Colombiami Sebastian Restrepo isertitseriarnissaminut piareerpoq. Aammalumi isertippaa. Colombia. Sisamassaani isertitsivoq. Qulingiluaartillugu Colombia. Minut 22 ingerlareersut. Team timeout, Paraguay. Tassa qanoq oqaaseqarnersut. Oh, oh. Ey, Franco, dale solución a ese tipo. Que no recibe. No recibe. Si recibe, retrocede dos pasos de él. Entonces, cuando viene el bloqueo, cambian directo. Y ya lo que te digo, entonces, vos le tenés individual, yo soy tu individual. Cuando el tipo ve que el tipo recibió, retrocede. Si viene el bloqueo, yo me quedo con él y hacia donde se va, se queda con el otro compañero. El de lateral vino a apoyar, eso no hay necesidad, por eso hubo espacio ya, viejo. Dale, dale, dale. Ey, otra cosa, en ataque vamos a seguir buscando la circulación de los extremos. Capi, circulación de los lados. Capi, vaya, vaya, vaya. Si tu distracción es para afuera, ese es más efectivo. Tiro arriba, tiro chico, tiro arriba, tiro arriba, tiro chico. Soorluuna saassussinerminni ukua Colombiamiut taama siuaqqatigiitillugit tunuatungaaniit inissat atorluarnissaat eqqartorpalukkaat. Inissaqarluarami kisianni immaqa uninngavallaarnerisa kingunerisaanik atorluarneqannginnamik inissat takkuttartut taamatut Colombiamiut siuaqqalluarneranni. Suu, Paraguayermiut ippassaq Canadamut unammigamik 21-25-mut ajorsarnikuupput, taava Colombia Uruguaymut 26-22, tassa tamarmik nukersungaatsiarput aamma ippassaq unamminerminni. Tulaqqanerunerat uani assersuinermi Colombiamiut atorluarlugu Paraguay nummer 6, Victor Pérez, pingajussaanik isertitsivoq. Paraguay 10-9-mik siuartillugit. Minutsi ataaseq suli ataatsimik ikinnerusussaapput Paraguayermiut. Oj, aammalu atorluarlugu kusanaq. Siuarfigineqannginnini nummer 9. Sebastian Restrepo tallimassaani isertitsilluni unammisut naligiissilerpaat tamarmik quleraarlutik. Målmand angajaalaaruttortoq. Suu, aamma qulaatigut siuarfiginngivikkamikku. Taamalu pissinnikkaatigisoq. Ila. Pinngitsoorani arserneqartussaagami imaluunniit takterneqalaarluni. Pissinnginneraniliin unitsillugu. Ja. Aporlugu. Paraguay sekundit qulisili ataatsimik amigassapput. Dommerit talitsiqullaarpaat isertitseriartussaassapput. Ai. Ai, målmandipajuk. Ja. Chancingaatsiagaluartoq. Ila. Aana, qilsinnaaq takussavarput. Op, atorluarlugu. Ai. Aamma måli uniulaarlugit. Ajukanna suli Paraguayermiut aatsaannguaq isertitsinngitsoortut aamma suli ajuusaarput. Ugguaqaaq. Ja. Målmand taanna angivallaanngikkaluarluni sukkagami. Ja, assiittaqqittorujussuuvoq periataallaqqikkamik. Bruce Lee paja. Ja, tamakkutuut sprællemand paja. Suu. Siumut pissiffigisarami. Ui. Arsaq annaangajavippaa Paraguaymiut. Aamma assiilluaqqilaavipput. Nummer 16, Colombiami, Juan Henao. Isermalli malinnaallualaavipput Colombiamiut uanilu. Suu. Periarfissaqalerput immaqa unamminermi uani siuaqqaarnissaminnut. Paraguay målmandiata. Assersuukkamiuk illuani. Paraguayermiut kontrarlutik. Ataatsimik siuaallaqqipput. Nummer 4. Qanoruna atii Jorge Rojas. Ja. Isertitani siulleq isertippaa. 11-10. Uminnissamut minutsit sisamaannanngulerput. Ana. Nutianngitsuulaaramiuk. Ja. Kina. Ja, tamarmik. Aamma torrallavillugu ternauk killianut nummer 13 tunineqarpoq. Carlos Alvarez. Tassa nummer 9 assersuisuni tiguaasarami taamaasilluni stregi inissanittarpoq. Ja, aamma una stregiat nummer 13 akialaagami. Oqimaallunilu. Suu. Maliallaannaq paarisassaarpasinnginnami. Rundgang. 11-11. Minutsit pingasut. Minutsit marluk. Seruna nummer 11. Ja. Minutsit marluk anisinneqartarpoq Sergio Bermejo. Ajattaasimappasikkami. Uffa sukataaginnartukasik. Ja. Salloqi. Atorluassanerpaat Paraguayikkut. Ai, målimiittoq assiittuataaqattaarpoq. Pissaavinngilaq. Ilumut. Ja. Matoqaa. Ja. Colombiami aamma piareersarluarsimaffigigamikku Paraguaymi taanna nummer 3 fintillaqqissartaat. Qanoq unitsissanerlugu. Ja. Taamaammat paarilluarpaat. Taamaappoq. Eqiingaffigivaa assut. Suu. Illuatungaani aamma Paraguayermiut tassa Colombiamiut nummer 9-ertaat immikkut paarivaat. Nalunnginnamikku qanoq pingaaruteqartigisoq isertitsiniarnermi. Ja. Aajuku, marluk. Ai, ja. Nammineersimasinnaagaluarpoq aamma. Tamatuma una iluatsillugu nummer 67. Paraguaymi Gustavo Pérez isertitseriarami isertilluataavillugu aqqaneq-marloraartitsivoq. Ja, ataatsimik amerlanerunertik atorluarlugu isertitsipput. Suli sekundit 35. Paraguay ataatsimik amerlanerussaapput aamma torrallavillugu. Ai. Torrallavillugu nummer 4. Aamma målimiittoq ingerlaannaq akeqqaminut tunniuteqqippaa. Assut assigiittaalaavippoq Paraguay målimiittua. Ja. Daniel Enciso. Ja. Minutsi ataaseq sekundit 15. Immikkoortoq siullermik amigaataapput. 12-11 Paraguaymut. Colombia periarfissarsiorput nammineq naligiiseqqinnissaanut. Suli ilaat anillannginnami. Ala. Assa. Målimiittuatali assersuillu. Qangattarlualaavikkaluarpoq. Ja. Pissinnikkaartarpoq assut. Tassa Paraguay målimiittuat aamma arsarluartigisimanngitsuuppat qularnanngilaq Colombia immaqa siuaqqasimassagaluarpoq. Aappaanilu aamma aappaa. Aamma. Siuaqqaneruvoq. Suu. Aamma. Målmandi periarfissaniput sukkasuumik saassussillutik naligiilernissamut sekundit marluk. Ai. Atorluanngitsoorpaat. Ja. 12-11 Paraguaymut. Immikkoortoq siulleq naammassivoq. Immikkoortoq aappaa aallarteqqileriarpat maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.